Helo a chroeso i bodlediad ddiweddaraf podlediad rygbi Cymru, dydi Caron Harris a fel arfer, Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Good diolch. We're just hapus i fod yma. Dwi 'di groesi'r pwynt pŵer. Fi ddal yma. Os o'ch chi heb rand i bodlediad diwetha, newyddion nawr dyn ni i drafod oedd pwynt pwer Iestyn, oedd yn rhan o'i gwrs siarathau then. Bach o stres ar y dydd, ond fi ddim siŵr beth ydi digwydd, ond ydi just i fel newid switch rhyw reswm pryd ni di sefyll lan agor o pwynt pŵer o flan pawb. Yn i'n meddwl di mynd yn dda, os nhw ddim di meddwl fe di mynd yn dda, well, it's out of my control. Dim yn free fall efo. Os ti'n cael sy'n llwyddo, oedd yn byw fanna, di Gwener Dyffer efo? Ffynnon di Gwener, Oedd ti'n neud hwnna Pnawn di Gwener, o'n i'n paratoi i fynd lawr y barc yr arfer i helpu mas yn y tryciau trwy'r cyntaf y BBC. A oedd hwnna'n, wel, yn joio gyn tan our screens, meddwl. Pardon? Our screens yn y track. Digon o screens yn y truck, o'n nhw'n gweithio, the comms yn gweithio rhwng y reps, ond anyway, mae hwnna'n thema sydd wedi bod yn digwydd. Mae'n stori penthnos comms dyfarnwyr, oherwydd mae fe'n anffodus, ond ie. Mae wedi bod bach o thema ar blwyddyn yn diwedd ar i OSC mor belled. Mae'n problem dy scarlet, mae'n problemau dy bod yn cwpl o'r gemau, oedd problemau yn y gweilch lan yn Lundain gyda beth ti wedi gwneud ohono fe? Mae fe'n dylai fe ddim digwydd ar lefel yma y gêm, ydw e? Na, ond o'n i wedi gweld ar DCL yn Rodney Pred, oedd yn bach yn mes. Mae dyfarnwr dim ond clywed beth mae'r dwy touch judge yn dweud, that's the old school way dweud e. Mae dad di fod arno fi, oherwydd fi'n dweud assistant ref, ond mae dad yn pendant mae fe'n touch judge, so fi'n touch judge nawr. Ond mae fe'n hynod o anodd i dyfarnu gêm. Os mae'r dwy person ar ochr ti, ar un dy'r TMO ti ddim gallu clywed nhw, wel, fe bron yn amhosib. Ond dylen nhw wedi sortio allan cyn wneud penderfyniad mor mawr yn gêm dreigiau. Ond fi credu ni wedi gweld cwpl o siample ble nhw wedi falle stop yr cloc a wedyn wneud y peth neu cyn yr ail hanner siampl mae rhywun yn dod ar a newid y problem. Dyle fe ddim wedi digwydd yn y cyngrair yma, yn ymwedig yn y gêm proffesiynol. O'n i'n gallu clywed y drafodaeth, cos ni hefyd yn gweithio yn y trucks y DCL rhwng, ddim yn y truck oedd lle oedd y TMO, ond o'n i'n gallu clywed y trafodaeth rhwng y TMO a'r ref. A beth o'n i'n ddweud, nid y host broadcast, nid BBC, S4C, i pwy bynnag sy'n nid y comms rhwng y ddau, ond ni sydd ofyn sy'n rhoi lluniau iddyn nhw. A oedd e bach yn rhwystredig i ddweud y cyfan, fi'n credu. Mae fe angen gwella, cos mae gêm rygbi anodd iawn i fod yn dyfarnwr ar amser y gorau, heb feddwl am broblemau technegol, felly gobeithio mae hynny'n wella yn y dyfodol. Lle arall oedd ti dros y penwythnos lawr yn pod ti, efe? Ni lan Sardis Road wedyn ni hedfan, wel, ni'n meddwl ni hedfan, ni yn 38 a gyflym, ond ni just about i gweld gêm y gweilch. Bydd y goliaeth dda i Pontypridd i fod yn onest. Dwy fuddugoliaeth yn dwy gêm cadre diwetha nhw, so gobeithio bydd, mae trip dyn nhw i Aberafan ar y prysnos. Y gêm gyntaf fi dy Pontypridd oedd lawr yn y Talbot Athletic Ground, a oedd Pontypridd i ennill yn y cwpan fi'n meddwl, wedyn ar ôl Nadolig, yn nhw wedi chwarae yn y cyngor, oedd Pontypridd i ennill eto, so gobeithio, nawn nhw'n wneud tri ar y spin, ond bydd y goliaeth dda. Mae wedi bod yn
cyfnod anodd I Pontypridd yn ddiweddar, felly neis I nhw gael fuddigoliaeth, a falle, maen nhw'n gallu bacio fel an yn erbyn Aberafon. Fi'n edrych ar y gyngred na, mae'n man dechrau dy'r undig o prem, nid rhywbeth gwahanol, na ar pan ni'n neud y diwedd, newn ni'n per y dechrau. A beth ti'n neud o'r gyngred mor belled? Cos mae yna gap, mae'n amlwg nawr rhwng y tîmoedd gorau a'r lleill yn dos. Ie, yn anffodus, ond yn personol, mae'n cyngred really dda. Herwydd, os ti'n mynd i ysgrifennu fel match report neu gweithio yna, mae'n wych. Herwydd, dim screens, mae dim, fel ni wedi gweld, mae'r dyfarnwr gallu siarad I gilydd heb problemau technegol. Ond ie, os chi'n rhywun sy'n eisiau mynd mewn I byd o ysgrifennu amdano rygbi, mae'n wych herwydd chi rhaid I fod yn gwybod beth sy'n digwydd, herwydd os chi ddim, chi'n colli mas ar rhywbeth a gall rhywbeth difrifol digwydd, ond ie, mae fe'n anodd herwydd mae Llandyfri, nhw wedi bydd I Pontypŵr ar y penthnos a fuddigoliaeth dda I nhw, a fi'n credu maen nhw dal top y cyngrair. Fi ffynu cofio pwy arall wedi chwarae. Casnewydd I bydd I Caerdydd yn y parc yr arfer. Buddigoliaeth dda I Gasnewydd dro hwnna. Mae'n amlwg, ni'n gallu gweld bod Caerdydd, maen nhw'n colli am y lle chwaraewr o flwyddyn diwethaf, dyn nhw. Boes fel Alex Mann, Evan Daniel, am felly canolor ti'n mynd lawr i'r cyngrair yn Lloegr fyd. So, maen nhw'n heb gwbl o chwaraewyr a mae'n Casnewydd yn hedfan ar y foment, wrth gwrs, dim ond ti'n colli un gêm o'r belled, a maen nhw 4 pwynt o Llanddfri ar ben yr Indigo Premiership gyda gêm yn Spar. Y syndod, wrth gwrs, yw Pontypool dal I fod, nath nhw golli beth yn sôn, maen nhw drydydd yn y gyngred. Allan nhw barhau yn y safle yna, ti'n credu? Wel, fel ni wedi gweld nhw'n erbyn Pontypridd a, nhw wedi bydd I Lebw fel Gwynebw wythnos wedyn. Maen nhw gallu ennill gemau, a dyna beth sy'n bwysig. Pwy yw'r falle maen nhw gallu, maen nhw wedi colli'r penthnos, a maen nhw chwarae tîm wych yn Llanymddyfri, ond gallen nhw parhau a dal rhywle fod yn y top 4 ar diwedd y tymor. Gêm arall oedd ar Esbyrrec dros nid y penwthnos yn nos Iau. Pen y bont yn fuddigol lawr yn y 0 yn erbyn Neath. Cysylltnedd, dyn ni'n gweud, cysylltnedd, ie. So, be bydd hyn dweud amdano nhw nawr? Maen nhw heb fuddigoliaeth, ond maen nhw wedi bod mewn bron bob gêm, ydyn nhw. Maen nhw wedi bod yn llawer o gêm allan nhw wedi ennill yn erbyn Pen y Bont yn nos Iau. Maen nhw angen cael y buddigoliaeth yna, falle wedyn, felly nhw'n cael rediad, yfe? Ie, a fi'n credu dyna beth yw'r problem, maen nhw eisiau ennill gêm I just dechrau adeiladu. Maen nhw wedi fod yn really agos, ond nhw wedi colli yn erbyn Pontypridd gan bwynt. A ni ar y gêm na, os oedd ddim kick-off di cymryd gyflym, bod dyled Casnewydd I ennill herwydd bydd kick-hawdd o flaen y pist a bydd nhw wedi cael mwy o bwyntiau a 3 pwynt bydd gwahaniaeth. Ond nhw yn anlwcus, o rhaid oedd y tywydd falle di helpu nhw mewn rhyw ffordd. Mae Pen y Bont di cael dechrau sigledig i'r tymor, ond pob clod I Luke Price oedd wedi chwarae really dda ar nos Iau. Nath e. Ti'n gallu gweld y dylanwad mae fi'n gallu cael chwaraewr sydd wedi chwarae ar y lefel ucha. Rhanbarthol ar gyfer y gwylch yn y cam lawr mewn ffordd falle i'r Indigo Prem, ond yn chwarae'n dda. Fel ni'n sôn, efo feil nawr, y Glynebwy, Glynebwy, ti'n gywir, gyda 30 o bwyntiau, maen nhw'n bedwerydd, 10 pwynt tu ôl yn nhw yw Merthyr, a wedyn Aberafon, Caerdydd ac yn y blaen. Ife y 4 na sy'n mynd I aros yn y 4 ucha, Llanddfri, Casnewydd, Pen y Bont, Llanddfri, Casnewydd, Pontypool a Glynebwy. Mae'n anodd herwydd, mae dal llawer o rygbi I chwarae.
Na. Cer off y fence nawr. Fi moyn ateb. Ateb, to, Fi ddim wedi gwneud unrhyw catre am y quiz i ddweud, so fi dros y lle i gyd, ond fi credu, mae llan am ddyfru, fi credu maen nhw'n mynd i fod na. Y clas newydd mynd i fod na, maen nhw wedi cael dechrau really dda i tymor. Pwy oedd y Caerdydd, falle gall nhw dod mewn, ond mae chwaraewyr yn mynd i fod bach yn dyn, herwydd dy'r rhanbarth Caerdydd. Ond os mae Pontypool gallu dal y momentum i fyny, dylen nhw gorffen yn y pedwar uchaf, fi'n siŵr bydd Glynebw rwle yn pryd mae'r tymor ar ben. Ie, tîm ifanc dyn nhw blwyddyn dytha, maen nhw wedi tyfu ers ni, a maen nhw'n edrych fel maen nhw'n siams go dda maen nhw wedi colli yn Pontypool y cwmthnosau yn ôl. Reit, nawr ni symud ymlaen i sôn amdano rhanbarthau nawr, a wel, ffaith dath mas ar ôl y penwythnos gan, sgwm 5 dath fe mas, oedd y tro cyntaf eriod i bob rhanbarth golli gytre ar yr un penwythnos yn y UOC. Pa gêm ti'n mynd dechrau dda? Cydydd yw probably yr un fwy o positif yn yn erbyn y Bulls. Ie, fi'n credu ar penwythnos, os oedd y gemau felly bach yn wahanol, ni dod ar y pod a ni gallu sôn amdano 3 fuddugoliaeth. O'n nhw'n 3 gêm, wel, agos dros ben fi gweld y Scarlets yn wedi colli gan bwynt. Oedd y gweilch ar y flan a 5 munud ar ôl. Oedd Duncan Weir, Glasgow, di ymateb nôl dy'r Scarmes. A wedyn mae Caerdydd wedi chwarae'n really positif yn erbyn y Bulls, ond mae'r scrum a'r llinell wedi fod yn arf iawn dy'r Bulls, a maen nhw wedi defnyddio hynna yn y chwarter ola, a maen nhw'n tîm sy'n gwybod sut i ennill yn ymwedig gemau 10 fel yna. So, mae fe'n anffodus i gweld ystadegau. What is a stat yn y Gymraeg? Ystadegau, ie. Ystadeg. Ie. Ystadeg, fi gyrru. Ie, sy'n siŵr am ni. Ond, dwi'n credu, mae fe'n anodd i weld 4 colled yn wedig yn gemau catre, ond mae pawb wedi sôn amdano fe dros y blwyddyn diwethaf, ni wedi cael amser oedd really wael iawn dy rhanbarth yn wedig yn ariannol, a gobeithio gallai fe gobeithio dy'r penwythnos hyn, falle mae gallu mae'r carfan ifanc gallu datblygu, wel, dy'r pob rhanbarth gallu datblygu, a falle os maen nhw ddim yn ennill y gêm hon, falle rhyw ffordd lawr trwy'r tymor, maen nhw gallu gwneud y gyferbyn a ennill pryd maen nhw, falle maen nhw'n colli, ond mae fe'n anodd, ond gobeithio maen nhw gallu datblygu, a mae'n mynd i fod un o'r eiriau mwyaf fi'n ei defnyddio i'w datblygu dros y tymor nesaf, oherwydd maen nhw yn. Ie, ti'n sôn am y datblygiad na, fi'n credu tîm sy'n colli ambell i chwaraewr ar y foment i Gaerdydd, wrth gwrs mae gynnyn nhw gymaint o anafiadau, wrth gwrs mae'r Scarlets gyda anafiadau hefyd, ond mae Gaerdydd, maen nhw'n colli ambell i chwaraewr yn ymwedig yn y triol, nath y triol chwarae'n dda iawn yn unrhyw Bulls rhaid gweud, yn ymwedig Harry Millard mas o safle ar yr asgell, a Grady hefyd allan ar yr asgell arall. Ond oedd e'n braf weld chwaraewyr hen yn dod nôl. Wel, hen, fi wedi heneiddio Lilo cwbl o weithiau, dwi'n gael efen 40, ond dim ond 36 neu 37. So, pa mor braf oedd weld perfformiad mor dda gan fo o feddwl oedd e heb glwb rhyw 2-3 mis yn ôl. Dda, mae dealltwriaeth gwych dy fe amdano beth yw tackle a beth yw ruck. Yn ni ddim cyn nos Wener, ond fi wedi dysgu rhywbeth dros y penwythnos yw sut mae chwaraewyr gallu rhoi drod ymlaen os mae fe'n tackle, a wedyn mae rhaid i cael 2 trod yn ôl os mae ruck yn cael ei sefydlu. So gobeithio mae hynna ddim yn rhoi unrhyw penderfyniad yn y dyfodol, mae'n falle gobeithio mae ddim slow-mo replays os mae trod o flaen neu ddim, ond wedi chwarae'n really dda.
fel ti wedi sôn amdano mewn lad, oedd e'n wych. Mae ddim wedi cael llawer o cyfleoedd, ond oedd wedi dod mewn, oedd wedi chwarae dda wythnos diwetha yn Llanelli, ond oedd e'n real stand-out i fod yn onest. Mae'n braf i gweld Lilo dod mewn a sgwri cais na herwydd. Oedd yna bron di newid y gêm, falle mwy momentum i Caerdydd, ond oedd yn ffodus, oedd y Packer Bulls falle rhy gryf yn wedig Dywyl Gwlow. Mae fe rhyw dalent, herwydd mae fe jyst gallu sgrymio. Fi credu os mae'r gêm yn chwarae nawr, mae fe dal na yn neud rhyw sgrym dy rhywun. Fi ddim siŵr pwy, os oedd pawb wedi mynd adre, fi credu mae fe dal na. Bydd ni'n dliw ar rhyw fath o scrum off yn digwydd rhwng fe, Franz Malherbe, Adam Jones i Hey David, Carl Heyman, dwylen nhw nôl, gweld rhyw fath o scrum off rhwng nhw gyd, a gweld pwy bydd ddigon. Bydd rhaid cael fel balance, bydd rhaid cael 5 ar y pentyn, a wedyn 5 ar yr ochr arall. Wedyn, wedyn maen nhw'n gallu cael battle go iawn wedyn. Wedyn, os mae really special sy'n chwarae ar ddwy ochr, maen nhw'n cael fel automatic pass i'r knockouts. Syniad yn dod lan ar ôl cyfle wythnosau. Ie, oedd Gwrgwrlo yn anhygol ar yr wythnos. Sgorodd Bwlws Cais wych fyd trwy papiau gyda nhw. Wylio fe edrych ar yn ôl, cos mae fe'n anhygol, derbyn y bel. Yn nofr, wedyn pas hir, mae fe bron o 15 i 15 yn cael ei dros y ca. A wedyn, pas wrthol gan y canolor yr enw wedi mynd mas yn henni nawr y canolor allanol i'r Bulls. A mae fe'n rhoi math y Kevin, a wedyn Creel yn cico fe dros y top i'r papiau. Gais bendigedig, rhaid dweud. Ond ie, nath Caerdydd ymladd yn ôl, a oedd cyfle dyn nhw i ennill y gêm ar y diwedd, i fod yn onest. Ife, mae hwnna'n nawr y trydydd gêm i Gaerdydd colli o fewn 7 pwynt. So, bod yna, dydd yn about, mae'n gwneud y Saesneg, bod yna, gallu ennill y gêm, a heb llwyddo i gael y fuddugoliaeth. Ife brofiad, diffyg brofiad yn y tîm sy'n costi nhw'r foment, falle yn enwedig yn safle pwysigaf fel maswr? Wel, o'n i'n meddwl o dybio i chwarae dda. Anffodus, nath Awer Robson dod ymlaen, a falle ddim gêm orau fe wedi cael. Oedd siawns dy fe i profi pwynt, a dweud os mae fi dal na, mae fe dim ond just Tinas dy bia, ond na'n ffodus oedd falle gêm cico fe bach yn rybr, ond falle moment fawr fer cwbl o llunellau sydd falle ddim wedi mynd yn iawn. Maen nhw'n adeiladu lan, a wedyn os chi'n edrych yn ôl, a chi'n colli gêm o cwbl o bwyntiau, chi'n meddwl, dylen nhw wedi cymryd chance na, neu dylen nhw wedi cymryd chance arall. A mae fe'n anffodus, mae llawer o brofiad yna. Ni wedi sôn amdano'r Lilo, mae Hal Hall yna hefyd. Ond falle, wrth gwrs, mae rhywun ifanc mae nhw yn mynd i dysgu, yn ymwedig dy'r bach o'r ifanc mae'r enw wedi dyflannu. Evan Lloyd, ie. Mae fe'n anodd, herwydd mae Lewis Lloyd yr gwych, mae Evan Lloyd dy'r Caerdydd, wedyn mae Ethan Lewis dy'r gwych, so mae'r pen yn... Ie, a mae Evan Daniel. Evan Daniel, ie. Evan Phillips ys yn mynd nôl. Ie, mae fe'n ysgalet, ond wrth gwrs mae fe'n ffordd i'r... Mae jyst i gyd yn cymysgu lan i fi, so... Ond ie, os maen nhw'n gallu wneud falle ffix really bach dy cwpl o ddegau'r gêm, so mae fe'n canlyniad gwahanol. Ie, ti'n sôn am Arwel, o'n i'n credu oedd Arwel yn trio neu gormod fyna. Oedd e'n trio pob kit bron yn cael 50-22 neu... Ond nhw'n dod bant ochr ei drod yn eitha amal, i fyd y ciciau i'r ryslus. Bach o siom, fi'n credu, os ti heb waren, 3 gêm cychwynnol, bod o'n rhaid dwywaith heb ddod ymlaen, wedyn ti'n falle yn ceisio neu gormod, a wedyn credu dyna beth ddigwyddodd. Mae fe'n boi dalentog, ond mae fe angen ffydd yn gyda. Unwaith mae fe'n cael y ffydd wedi cael ei roi ynddo fe,
Fi'n gobeithio, a yn teimlo bydd yn gallu dangos i ddoniau fel byddai. Oedd e hefyd bach yn rhy ddwfn i fi yn ymosod fyd, os fi'n bod yn bach yn fwy bigog amdano ei chwarae fe, ond o'n i'n meddwl cyn y dechrau tymor yn y cyndofar, oedd e'n edrych yn dda, oedd e'n edrych yn gyflym, oedd e'n edrych fel yn gallu bylchu. A bydd yn mas o'r dda, ond mae fe angen cael bach o ffydd yn credu, os fi'n bod yn gwbl gywir. Be amdano Gweilch ta? Nhw oedd un o'r gemau nhw Sadwrn. Wyt ti'n ar nhw Sadwrn, fel nes i sôn, be oedd y teimlad? Ni wedi colli'r 10 munud cyntaf fi credu, oherwydd, wel, oedd Gweilch wedi sgwr i cais, a wedyn, o'n i'n cerdded, o'n i'n mynd i dweud redeg, o'n i ddim, o'n i'n cerdded dan y grisiau tuag at o'r concos, ond o'n nhw wedi sgwr i un arall, ond oedd knock-on neu rhywbeth, fi ddim wedi gweld e, ond ie, pryd ni wedi eistedd lawr, y beth gyda ni gweld oedd 2 gigosbi Glasgow, so o'n i'n meddwl, falle fi ar bai mynd hyn, oherwydd mae 2 gigos yn barod, mae fe ddim yn edrych yn dda. Wedyn mae Kieran Williams yn mynd bant yr asesiad pen, mae fe ddim yn dod nôl ar. Mae'n meddwl, mae hyn ddim yn mynd yn dda iawn. Wedyn mae'r Gweilch yn ffurfio sgarmes, mae fe ddim yn sgori, a mae Glasgow rhedeg o'r bel o dan y pist, a ni'n meddwl, reit, mae rhywbeth positif eisiau dod yn hyn nawr, mae 3 esiampl yn hyn, a mae dim byd yn mynd yn dda. A wedyn mae Glasgow yn sgori o sgarmes dy Matthews, mae fe'n wastad yn sgori. A ni'n meddwl, wel, mae hanner cyntaf yma, mae fe ddim wedi bod yn dda. A fi fod yn onest, fi ar bai herwydd mae'r Gweilch ddim wedi chwarae dda ers fi wedi troi lan. Ond ie, mae fe'n anodd, oherwydd colli yn erbyn tîm. Mae Glasgow yn tîm dda, ond nhw ddim wedi dangos fe fel yn un gyfarwydd da. A ni'n meddwl falle mae mwy dy'r cefnwyr, ond nhw jyst di stico dy'r sgarmes a pwy sy'n mynd i ymateb yna. Fi ddim, dyna beth nhw eisiau wneud, a nhw wedi wneud y rili dda. Mae Johnny Matthews, mae fe fel try scoring freak neu rhywbeth, whereas fi'n siŵr pob gêm fi wedi gweld e chwarae, mae wedi sgori. Fi credu wedi sgori 5 yn erbyn 3, tymor diwetha. Ni'n meddwl, fel mae fe'n neud hynna. Ond, o'n i'n meddwl ar ôl dechrau'r ail hanner, oedd falle'r gêm ar ben, herwydd oedd Matthews wedi sgori ail gais, wedyn nath fe lan yw'r rengol, oedd e wedi sgori o'r sgarmes hefyd. O'n i'n meddwl oedd e wedi chwarae rili dda, herwydd mae fe'n just boi mawr. A falle dyna beth mae falle cwpl o tîmoedd Cymru falle angen mewn y pac, felly boi really fawr, mae fe'n anodd iawn i falle stopo fe, ond wrth gwrs mae'r pethau ariannol ddim wedi, falle ni ddim gallu cael hwnna, ond pob clod i Gweilch yn wedi ymateb nôl, oedd y cais yna gan Ruben Morgan Williams yn un really dda. Mae cwpl o ceisau dy'r Gweilch, maen nhw wedi sgori ceisau really dda dros y tymor, a mae fe'n braf i weld, herwydd mae cwpl o bobl ar-lein yn falle ar cael bach o pop o'r Toby Booth, maen nhw ddim yn chwarae rugby expansive, ond fel mae Glasgow di dangos i ni dros y penwythnos, maen nhw wedi setlo lan dy sgarmes, maen nhw wedi ddod i hwnna llawer o weithiau, a maen nhw wedi dod allan o'r gêm dy pwynt bonus, a i fi, mae pwynt bonus yn cyfri, hyd yn oed os chi'n sgori 4 cais gyda herbodd sgarmes, a wedyn os chi'n sgori 4 cais pryd chi'n gwneud fancy set play moves, wel, maen nhw'n costio'r un peth ydyn nhw, 5 pwynt. A pob clod i Glasgow, maen nhw wedi gwneud yna, ond fi'n credu mae rai ydig falle dy'r Gweilch, maen nhw falle na rhyw dydd arall, maen nhw ddim wedi Cymru, falle maen nhw'n dod nôl i ennill. Ie, Siom i'r Gweilch, oedd yn gêm oedd gallu cael ei ennill, jyst hwnna mae cais na, nath nhw'n sgori, cais rili dda, ond yn dechrau da paswrthol Jack Walsh, a wedyn hanner bylchiau gyda George North, a wedyn nôl mewn tu fewn, mae fe'n... Lle mae'r Gweilch mor belled? Os ti'n gweud, os ti'n rhoi fel ffigwr mas o 10,
am eu perfformiadau nhw mor belled. Hanner cynta gwarthus, os ni'n onest, Malcolm Connacht yn Galway, a wedyn ail hanner rili dda. Wythnos ar ôl ennill, wythnos ar ôl ennill to, a nawr colled. Lle maen nhw mas o ddeg? Yfe dyma lle dylwn ni ddisgwyl yn y fod, neu ti bach yn siomi bod nhw wedi colli wythnos Um, ma? Wel, wrth gweld y tymor diwetha, nhw ddim ond i ennill 5 gêm, a ni wedi gweld faint o'r chwaraewyr oedd wedi gadael, a nhw wedi rhoi nhw mewn ar diwedd y tymor, wedi gweld y tîm, a llawn o chwaraewyr Cymru na, fel Tom Francis, Anna Jones, Dan Idiot, Ethan Roots, maen nhw gyd i gadael, a fi credu dyle fe bod fel bach mwy o fel step back, ond fi credu dy'r carfan yma, fi credu mae fe'n carfan really tin. O'n i yn siarad off the record y Morgan Moss ar ôl y gêm Abertawe, a dde wedi dweud, mae'r grŵp ma'n eitha tin, a maen nhw yn, a ni'n gallu gweld y perfformiad, maen nhw'n rhoi 100% pob wythnos, falle mae'r canlyniadau ddim na, ond fi credu ar y foment maen nhw'n neud yn iawn, falle mae cwpl o pwyntiau sydd maen nhw ddim wedi cael, falle os oedd Owen Williams wedi cael cicen yn Connacht, falle mae pwynt arall yna, os maen nhw falle mwy glinigol yn y funudau ola yn erbyn y Sharks, falle mae pwynt arall yna, os nhw wedi cloi allan y gêm nos Sadwrn, falle mae mwy o bwyntiau yna, ond pob clod i Glasgow, nhw wedi dod yn ôl yn wedi mateb yn dda, a nhw wedi chwarae yn y digau cywir, a nhw wedi ennill kick-off, maen nhw ar y flan, wedyn nhw wedi dod yn ôl lawr a cael y 4 cais, ond ni'n bach yn picky fel na, oherwydd mae fe dal yn carfan ifanc dros ben. Ond fi credu ar y foment, os maen nhw'n gallu cael cwpl o fuddugoliaeth yn y gemau nesaf, cyn y gemau Ewropeaidd, wel, falle bydd yn dechrau da i tymor. Mae'n siarad am hwnna te. Yn ochos maen nhw ware yn y Rodney Parade yn dyn nhw yn erbyn y dreigiau. A, wel, ewn i'r dreigiau yn erbyn Leinster gyntaf, oherwydd sôn am y gêm, nawr ni sôn am y gêm am y 70 munud gyntaf, 65 munud gyntaf cyn y ddau achlysur arall. O'n i wedi wedi gael. Oedd Leinster yn rhy gri, ond camgymeriadau y dreigiau oedd e. Ddim perfformiad gorau Leinster, oedd y tywydd yn warthus mas yna, oedd yn horrible. O'n i'n falch o truck dy fi, eistedd yn dda. Ond oedd e'n awful i fod yna, ond o'n nhw mewn y gêm, ond nhw byth yn edrych fel nhw'n allan nhw ennill y gêm. Ydy hwnna'n digon teg i weid? Fi credu oedd dal falle fel gian y ddwy Leinster mynd lan at. Oedd Sgarmes Driga really dda dechrau'r gêm. A wedi all Leinster deall beth oedd nhw'n neud. A nhw wedi syso fe mas, really. That's not the correct word, but... ar ganfod beth nhw'n neud, a nhw wedi amddiffyn really dda o'r rôl yna. A wedyn, chi'n edrych ar fi credu oedd y trydydd cais Leinster, yr ail gais i dod just cyn yr amser. Oedd yna fel real kick in the teeth, oherwydd os nhw'n gallu dod mewn i'r hanner, with 7.3 fi'n meddwl, fi'n credu bydd bach mwy net o drigen wedyn yn hael hanner, a wedyn chi dod mas, chi'n chwarae set play ar top y llinell, wedyn mae pas ddim yn mynd i ddwylo rhyw dau, wedyn mae Sian ac o yn rhedeg 60 metr, a maen nhw'n sgori, a ni'n meddwl, oedd e'n 7.3 munud yn ôl, a nawr mae fe'n 21.3, a ni'n meddwl, fe mae hwnna wedi digwydd. Ond, dyna beth mae Leinster yn neud. A maen nhw mor glinigol a bopeth maen nhw'n neud. Mae'r gweilch yn falle, maen nhw ddim yn chwarae Leinster tan mis Mai, so mae llawer o amser i fi ymlacio dy'r
dy'r prospect yn ddim chwarae nhw, ond mae'r gêm na dod ar ôl trip de Africa, so mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ond ie, i'r dreigiau, maen nhw angen fuddugoliaeth nawr, i fod yn onest, maen nhw'n chwarae 4 gêm, maen nhw ddim di ennill unrhyw beth. Ond ie, oedd Leinster rhyw glinigol nos Prynawn Sul, yn onest. Ie, yn fact, ni sôn am gais na nath Dan Sheehan greu. Fe sy'n pigo lan y bel, mae fe'n dal y bel pat wrthol mas i Nagatai sy'n wedi'n rhaid nerth y jarl ar ca. Un cymal yn diweddara, mae Dan Sheehan just mae fe na yn y safle rhif 15 i ddal y bel ar y ffordd y tu fewn o ffroli i bylchu a creu 2-1 i roi ffroli mewn yn y gornel. O'n i'n wylio hwnna yn y track analysis da Andrew Coombs, a nes i sylwi hynny. Os ti'n weld ddim yn gyda fe, hide behind camera, lle tu ôl y pist, mae fe'n anhygoel y waith mae Sheehan yn neud. Herwydd mae'n cael ei daclo, mae'n gwybod lawr, mae'n rhedeg holl ffordd o gwmpas ymosod Leinster. Tu ôl y cefnwyr i gyd, i'r ail ymuno ar chwarae. Mae fe'n anhygoel. A dyna'r gwaith mae y chwaraewyr gorau yn neud, sydd ddim yn cael ei sylwi, ond mae fe'n cael two involvements, two crucial involvements ar un cais. A mae hwnna'n anhygoel i weid. Ie, mae'n swadd. Pobl yn dweud, mae Drigau dyle fod yn agosan erbyn Leinster seconds, ond mae fe ddim ar Leinster, mae nhw just tîm dda. A beth bynnag chwaraewyr sy'n mynd i chwarae i Leinster, os mae fe'n rhywun sy'n falle gym gyda fe ni wasi, mae fe ddim yn i fod lan up to speed, ond mae Dan Sheehan i'r chwaraewyr gorau yn y byd, i fod yn onest. Mae chwaraewyr eraill na, mae Kieran Frawley na, mae fe wedi chwarae dros y werddon, mae Nac y Tain na, mae fe wedi chwarae really dda dros y penwythnos, mae Ross Byrne na, mae fe ail off y cab dy'r werddon. Cynta nawr efe? Wrth gwrs, nawr mae Sexton wedi ymddeol, falle mae fe dy'r Cris Rhif 10, ond pe bynnag pa tîm mae Leinster mynd i penderfynu chwarae, fel nhw'n dweud allan dy'r Bulls dymor diwetha a roi Academy mas, ond mae dal tîm really dda dyn nhw. Os mae fe'n falle o'r ail choice neu'r trydydd choice dyn nhw, mae nhw dal yn performing really dda. A wedyn, pryd mae chwaraewyr tîm cyntaf dod nôl mewn, mae rai nhw ddim cael lle wedyn, hyrwydd mae'r perfformiadau rhywun yn yr ail tîm, maen nhw'n dod yn blaen, a fi credu maen nhw just mor gynigol y popeth, a nhw'n heiddi'r buddigoliaeth yn y diwedd. Ie, oedd cwbl o momentau fawr yn y gêm na, ciclet draws gan Burns, sydd yn y diwedd yn ffindo ag a Ffaes yn y gornel, oedd symudiad dda gan y blaenwyr o kick-off, old school barbariad ffordd yn tap and go rhyw fath o set play efe. Ond i fi, peth arall oedd, yn y rhan yn gyntaf, mae dreigiau 7 pwynt i ddim lawr. Gath nhw sgafell symudol ath mlaen, 10 llath, Joe McCarthy'n tynnu fe lawr, gath nhw kick-off. Mae nhw'n kick-o'r pwyntiau. I fi, dyna'r foment i fel, wel, ni'n gwybod mae sgafell sydd wedi dod dad ni, dyna beth sydd ar ddeiger y foment, oedd e'n wych math yn Munster, oedd e'n wych ar y penwythnos fyd, cicau'r gornel to, trio cael cais, ond wnaethon nhw'n pwyntiau cael y 3, maen nhw'n 7 pwynt i 3 lawr, a hefyd yn o'r ail hanner, ti'n sôn am y symudiad yna ar dechrau'r ail hanner, lle mae Rio Dain, pam nhw ddim mynd nôl i'r sgafell symudol, oedd e'n mor lwyddiannus yn y hanner gyntaf. Wrth gwrs, yn diwedd y gêm, fel nes i sôn, nath Leinster gweithio fe mas a llwyddo i rwystro fe, ond oedd e mor lwyddiannus, o'n i'n disgwyl nhw mynd nôl at y tro ar ôl tro, ond oedd nhw bach yn wallus ar y degau, a oedd yr ymosod, oedd ambell i foment lle oedd yr ymosod diffyg cyfathrebu oedd yn edrych fel,
Ond oedd dau foment fawr iawn yr ail hanner hefyd. Ti'n basio, mae fe'n dwpdra yn y fe. Sorry, ys dim gair arall amdano fe, os na? Odi, o'n i di roi ar X neu trydan. Oedd hwnna'n un o'r problemau pŵer, herwydd o'n i ddim yn siŵr beth ni roi. O'n i'n rhoi Twitter neu roi X. Oedd roi ddau a roi bach o slash yn y canol nhw, so o'n i roi, no. Ond o'n i fi dweud, it was a really silly tackle attempt with Basham. Ond Nid tackle yw e. oedd e ddim yn tackle, a ni wedi cael cwpl o responses, o cwpl o bobl wedi cael efo'n typ, a oedd e'n really, really typ. Sma, mae fe'n dod mewn, fi credu mae fe just bach o frustration, fi ddim yn siŵr, sma, pam chi mynd mewn dy'r Ben Elin? Ben Elin? Ben Elin? Ie, Ben Ellen. Mae Byrne yn really lwcus, mae fe ddim yn cael anaf really wael fan'na, dy'r anaf i'r pen. A i credu, fi gweld ble mae South Point Steph Hughes yn dod pryd mae fe'n cwestiynnu'r dyfarnwr, ond dal, fel mae di'n mynd mewn fel yna, mae fe'n cerdyn coch, a cwpl o pobl yn dweud, mae fe ddim yn cerdyn coch, ond mae fe'n really, really duff, a nawr fi credu mae'r disciplinary year yn dy fe rhyw bryd wythnos yma, a falle bydd e'n mas am cwbl o wythnosau. Ie, bydd e'n lwcus i gael llain y cael wythnos i gael 4 wythnos y lan, bydd e'n siŵr o fod. Oherwydd, fel arfer ti'n sôn am edrych am intent, efe. A bych chi'n methu cynnwys intent mewn cerddi coch. Ond yn yr achos yma, beth arall mae fe'n ceisio wneud? Dyw e ddim yn dacl, mae'r rhaid fel na, a dyna pam maen nhw'n sôn, chicken elbow fe'n gweud, a let's call a spade, mae fe ddim yn, be mae'n ceisio wneud, mae fe'n ceisio brifo a dig. A rhyw 20 mlynedd yn ôl, falle byddwn nhw'n chwarae dda, ond dyna be mae Blanes gallu bod wneud, yw brifo dig y gwrthwynebwyr. Ond yn y ffordd mae rhywbeth yn cael ei wario nawr, da'r TMO, da phopeth, ti'n methu wneud hwnna. Mae fe just... ti'n gael allan dwp. Ond nes i weld yn fe wan, nes i mynd, o'n i'n gweld o'n i'n gwybod be bydd yn digwydd, cos unwaith mae'r TMO yn gweld hwnna, mae fe bant. A dyna beth ddigwyddodd, efe. Ie, pryd ni'n gweld ar y pryd, ni'n gweld e'n fyw ar y tredu, a ni'n meddwl, mae hwnna'n bach yn drifo. Ni ddim yn gallu gweld e fel prom. Ni'n gwylio ble oedd y bil yn mynd i fod yn onest, ond oedd dad i anfon neges i fi. Oedd e'n chwarae fel 6 llawer o fynyddoedd yn ôl, a fe wedi dweud, falle yn dydd beth oedd swydd e. Fe'n wastad yn dweud wrth fi, that was my job, take a 10 out. Ond nawr, fe wedi dweud, mae fe'n top. A fe wedi dweud, outright stupid. Ond ni ddim yn gallu neud na ar unrhyw adeg, ar unrhyw game. A fe just warthus. Bydd rhaid ni gael dysadu mlaen, mae fe wedi cael enwi pob wythnos mwyn allan, ynddo fe? Yn anffodus, mae fe ddim yn siarad Cymraeg, mae fe gallu deall Cymraeg, ond mae fe ddim yn gallu... Fi ddim yn siŵr os mae fe gallu siarad Cymraeg fel am amser fel hir fel i wneud pod, ond mae fe'n deall y basics. Ie. Y peth arall o dacl Screech, gath hwnna gadw'n felen oherwydd y marn y dyfarnwr oedd hwnna newid cyfeiriad hwyr gan yr asgellwr Leinster. Fi'n cytuno dan Coombs a nath weid ar Esbyrrec bod yn gael yn goch oherwydd oedd dim newid cyfeiriad oedd yr asgellwr mond i sefyll yn stôn bron o bod. A fy marn ni, mae'r tacl na'n fwy beryglus na'r tacle upright maen nhw'n trial ysgoi efe. Ond mae'r tacle yna'n fwy beryglus hyd yn oed, oherwydd mae fe'n plygu, ond mae fe'n plygu dy gefn ar ongl yn fynd lan. A mae fe fel pe bai, sa'n gweud bod sa'n credu cymryd yr intent mas fel ni fod. Mae fe bron fel mae fe'n headhunting.
yn chwilio am y pen, y ffordd mae fe wedi mynd lan at y chwaraewr. O'n i'n credu taw gyda'r goch hwnna, oedd yn beryglus a bod Screech yn lwcus a'n gwrs. Ti'n gweld e'n bach yn gwahanol i fi? Ni gytuno oherwydd, o'n i'n gweld e tro cynta, o'n i'n meddwl, mae hwnna'n, falle mae rhywun arall mewn bod fan hyn, a wedyn, o'n i edrych dy'r TMO, a o'n i'n meddwl, fi gallu gweld pa maen nhw wedi rhoi felyn, oherwydd oedd falle dip really fach, ond fel ti wedi sôn dy'r tackle, oedd yn un sydd yn mynd lan, oedd e fel diagonal i lan dy'r tackle, so o'n i'n meddwl fe'n goch, ond just gallu gweld just tyfu bach fel mae fe'n cyrraedd y melen, ond ni eisiau stopo'r tackles mae i'r pen, oherwydd mae fe gallu effeithio'n really wael. Ydy, a cymod, sy'n sôn am dwy tackle sy'n sôn am dwy gedyn coch allai fod yn y gêm yna, yn debyg i gêm cydydd, lle oedd Cedyn Felen ar gyfer deliberate knock-on, a wedyn syth ar ôl ni oedd rhywun wedi tynnu ar gris halo fi'n creu. Os mae un o'r Cedyn Melyn cyntaf ddim wedi cael ei roi, mae'r ail yn cael ei roi. Ar un peth fan hyn, os mae'r Cedyn Coch yn cael ei roi, ddim yn cael ei roi cyntaf, mae'r ail yn cael ei roi. Ond herwydd oedd y dyfarnwr falle ddim moyn danfon dwy o chwaraewyr i'r cell gosb neu'r bant o'r car gyfer gwbl yn achos y dreigiau, nath o ddim digwydd. Ar ôl hynny, wrth gwrs, dreigiau yn wara gweilch fel ni'n di sôn, byd nhw heb Basham, wel, ni'n disgwyl. Siwr ti gweld y gêm na'n fynd ar y penwythnos? Fi ddim yn hofio sôn amdano'r Scarlett. Fi'n gwybod, na ddod nôl i'r Scarlett. Cynnwydd, fi'n mynd i fynd yn fwy rhwystredig. Fi'n credu mae'r bleep machine falle angen, os mae rhywun... Wel, gall rhywun anfon i fi, ond... fi'n credu mae Basham ddim yn ei chwarae di Sadwrn. Oedd cwbl yn dweud fod Ringwright i gael asesiad i'r pen a mae fe di ffili. So mae'n mynd i bod bach yn boenus i dreigiau. Mae'n lydiau dal na. A Cedi, ffwts, ie. Mae Gwylch yn colli Kieran Williams hefyd. Oedd y Gwylch i newid tactigau pryd nath Williams dod bant herwydd nhw wedi rhoi North 13 ar symud Watkin mewn, a nhw wedi newid tactig ti'n bach. So, gobeithio, os gall, gobeithio mae Kieran Williams yn dod nôl am Game Scarlett, ond mae'r record mae Gwylch wedi cael lawr yn Rodney Parade dros y flynydde. Hyd yn oed pryd mae Galacticos i chwarae neu, mae nhw wedi ffeindio fe'n anodd. A tymod, cwbl o weithiau fi wedi mynd lawr i Rodney Parade. Ni siarad cyn y gen, mae'n dweud, falle bydd Gwylch yn ennill gan rhyw 10 bwynt. A ni'n cerdded mas, a mae Dreigiau di ennill gan 5 neu 4 bwynt, a ni'n meddwl, wel, mae hwnna wedi digwydd. Ond mae fe'n, fel y gêm Zebra, mae fe'n bach o bananas gen i tîm Toby Booth. Oherwydd, mae ymateb dy Dreigiau. Os maen nhw'n ennill y darbi hon, falle mae fe'n ail dechrau'r tymor. Mae'n gallu angofio'r 4 gêm cynta, a nawr mae'n nhw darbi yn erbyn y Gwylch, mae record nhw eitha dda yn Rodney Parade. Os mae unrhyw cefnogwr Gwylch yn gweld hyn, fi ddim yn Rodney Parade ar y penwythnos. So, falle bydd canlyniad yn wahanol, ond mae fe'n chance wych i'r dreigiau. Ond os chi'n gweld y tîm oedd ar papur, os mae'r pac y Gwylch ddim ar y top myna, wel, mae cwbl o cwestiynau eisiau ofyn. Sa'n credu ddim i fod na chwaith, ond i boed fi'n gallu brysio na syth ar ôl gêm Armenia yn erbyn Cymru yn y pêl-drod. Mae'n teimlad fi bod... Fi'n trio meddwl na... Fi'n credu bydd y Gwylch yn ennill, oherwydd mae'r dreigiau jyst i edrych
dim digon o arfed yn nhw tu ôl ar y foment. Mae Steph Hughes ddim cweit ar ei orau fel oedd e blwyddyn diwetha, felly a wedyn hefyd fi'n credu un peth o Will Reid, a wedyn mae fe ddim cweit di gweithio da Will Reid a Kai Evans yn gweithio fel dau playmaker fel pe bai mor belled. Sa'n credu bod y dealltwriaeth na rhwng nhw a'r cefnwyr eraill a i fi yr arf sydd ar y dreigi ar y foment yw'r sgan symudol, a beth chi'n disgwyl i'r gwylch. Wel, ar ôl y wythnos yma, bydd rhaid yn nhw gweithio'n galed iawn ar sgarmau symudol. Sgarmau symudol nhw'n yn hanesyddol sydd wedi'n gryf iawn, ond ar y penwythnos oedd e ddim ar ei orau. Ond, i fi gwylch gan ryw 12 pwynt fi'n credu, i fod yn onest. Fi'n credu allan nhw ennill yn eitha gysurus yn erbyn y dreigiau ar y penwythnos. Na, fi credu mae fe ddim wedi fod yn rhy beth o gyniad, herwydd fe'n gym darbi. Pwy bynnag, wel, tymor diwethaf, y gwyll, fi'n credu nhw wedi bydd i Glasgow gatre, wedyn nhw wedi mynd i Rodney Prade a colli, a nhw wedi da dydd na. Oedd Jack Walsh wedi kick-off yn dead, a wedyn nath e wneud drop goal conversion o'r either 15 metr neu o'r touchline, ond i'n meddwl, fel mae wedi gwneud na. Ond, gobeithio bydd, os mae Gwyrdd gallu ennill, mae fe'n falle dechreuad da ar ôl y blip na yn erbyn Glasgow. Fi'n credu os ydyn nhw wedi ennill yn erbyn Glasgow, falle fydd mwy o hyder dyn nhw, ond mae fe dal yn bananas gen fod Madrid ddim wedi ennill os y tymor. Mae fe'n dal fel haunted nightmares rhywle, yn ymwedig yn Rodney Parade. Ond os bydd roi amcan, falle gweill gan 5. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn rili agos, felly mae Madrid yn mynd i chwarae rili dda. Oedd cwpl o cefnogwyr gweithio trydol yn dweud, watch the Dragons play like the 2015 All Blacks next week. Ond falle gall nhw, ond fi'n credu mae'r pwer y gwell yn wedi yn y scrum, falle mynd i fod yn rhy gryf, so gwell gan 5. Rhyw da yn troi mewn i Andy Sabeas yn gallu gweld hwnna. Oedd wedi gwneud na tymor diwetha, wedi sgwri erbyn gipiad na, a cais yn yr ail hanner, 2 gais yn yr ail hanner. O'n i fwy siarad am siap ei gorff yn hytrach na i allu mewn fel asgellwr, mae fe'n asgellwr o fri, ond nid falle maint y bus. Reit, Scarlett. Fi wedi bod yn ysgoion, cos dechreuon ni dar positives, oedd Ryan Elias yn anhygoel. Oedd. Oedd e'n anhygoel. Nath fwy o veteran yn rhywun arall, nath e bron gymaint o Carrier Bale, gymaint o pawb arall bron, fi'n credu, nath e chosi gymaint o tacl wedi cael ei fethu, a oedd e'n wych hon yn y diwedd, siwt nath Scarlett colli'r gêm na. Wel, o'n i'n hoff iawn o'n Hamber mewnwr, ond o'n i'n chwarae 10 ar y penwythnos, ni'n meddwl, beth mae fe'n neud fel 10? Ond o'n i'n gwylio'r tua'r 5 munud o lan fyw, a ni'n gweld roi y chip na, a ni'n meddwl, right, mae bydd Scarlett falle cico yn ei ffwrdd, a mwy o fel tiriogaeth dyn nhw. A wedyn mae Steph Evans yn ceisio cico, mae fe'n cael ei cico yn charge down, a mae Lions yn sgwri dan y pest yn ennill y gêm. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd. Fi'n hoff iawn y Hecno Van Wyk hefyd y canolwr, ond fi ddim siŵr fel mae'r Scarlett i colli gêm na. Mae fe'n really tebyg i beth nath gwylch wneud tymor diwetha yn erbyn nhw. Yn wedi colli gan a camgymeriad fawr i Rhys Webb yn ail hanner, a oedd camgymeriad arall yn nagu tua diwedd y gêm, a wedi sgwri'r cais i ni nath ennill y gêm. A mae Scarlett sy'n gwneud yr un peth na. Mae'r gêm dyn nhw, mae'n bron di ennill y gêm, a wedyn mae fe'n cic really wild yn y Hamber hefyd, so mae fe'n neud yn wath. Mae fe ddim yn cic dda. Beth ti'n neud yn dda i weld 2 gic mor wael sydd ar ôl ei gilydd ar iod. Mae'r 2 gic mor wael.
mae fe'n dod at cais wedyn, ni'n meddwl, fel mae hynna wedi digwydd, herwydd mae llawer o cicau, a mynd o, hwnna'n cic dda. A falle mae'r bounce ddim di mynd i'r sgell, mae fe ddim di sgori yn y corna. A ni'n meddwl, wel, a wedyn ni'n gweld cic o safon really wael, a mae fe'n troi lan fel cais munud, llai na eiliadau wedyn. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd, ond ie, fel ti wedi sôn, nath Elias chwarae rili dda. Ydy Owen Lloyd, yn ni'n meddwl, oedd e'n dda fel deg, mwy o profiad dy fe, a gobeithio bydd mwy o gemau dy fe chwarae, nawr yn ymfodus mae Costello allan da naf, ond ie, fi ddim siŵr fel maen nhw wedi colli na. Ie, oedd kickstep ar fynd, bydd bod hael troedfedd o'r llawr. Bydde fe'n fwy anodd i ddim dal fe lawr. Ond ie, fel ys i sôn, oedd Owen Lloyd disgleirio am bell i waith, cwbl o doriadau neis dy fe, yn enwedig ar gyfer y cais cyntaf. A ar ôl y cais na, o'n i'n disgwyl i nhw tynnu ffwrdd, mae'r llewod, Lions, maen nhw ddim yn tîm dda, iawn o gwbl. Stym llawer o, mae pac gweddol dyn nhw. Mae fe ddim hyd yn oed un o baciau gorau y USC o bellfor, a mae'r cefnwyr dyn nhw, maen nhw ddim, fel ti'n sôn, mewn yn nhw ar y maswr. Fi mor rwystredig dy hwnna, oherwydd mae hwnna'n dyle fod hwnna'n 5 bwynt i unrhyw tîm o Gymru gytre yn erbyn tîm fel yna. Yn debyg, dyle gwych ti gael 5 pwynt yn erbyn y Sharks. Mae'r dwy tîm na ddim cystal a tîm oedd eraill, a ti'n gweld wedyn pwy mae Scouts yn chwarae penwythnos yma, wel, mae fe'n adlewyrchu pa mor bwysig oedd y fuddugoliaeth yma, ynddo fe? A fi credu mae mwy o chwaraewyr Iwerddon nôl dy Leinster hefyd, so unrhyw cefnogwr y Scarlett yma, fi'n really flin, ond falle bydd nos adyn chi falle yn un hir iawn. Ie, ti'n edrych, os maen nhw ddim wedi colli'r gêm, maen nhw ddim wedi erfyd gêm na, allan nhw ti'n mynd mewn i'r gêm na yn erbyn Leinster, dawn o hyder, a jyst meddwl, hei, cer amdani, be bynnag yn digwydd sy'n digwydd. Ond nawr, maen nhw bron angen cael rhywbeth allan o'r gêm, oherwydd beth ar ôl na, maen nhw'n teithio i'r gwylch. Wedyn maen nhw'n teithio i Gaerdydd, wedyn maen 2 gêm yn Ewrop, wedyn maen nhw'n mae'r gwylch yn dod i Barca Scarlett. Mae fe'n... A wedyn mae'n teithio i Rodney Bryd. Mae fe'n mor... Mae cyfnod mor bwysig fy'r Scarlett i ddod dros mis nesaf. Oedd e'n gêm dyngedfennol yn fy marn ni, oherwydd, dwy gêm nath nhw golli Map and Africa, oedd pawb yn disgwyl nhw'n golli, felly ddim golli gymaint yn nath nhw, ond dath nhw'n nôl ac dath nhw'n bydd y golaeth yn erbyn Gaerdydd. Yr wythnos ar ôl ni, ti'n bac fel anna nhw hyn. A dyna pan mae'n rwystredig oherwydd yn fy marn ni, dylai Scarlett bod mewn sefyllfa maen nhw tu ôl lle dylen nhw fod oherwydd camgymeriadau ei hun. Sorry, rant over fel byddai. O, fe wedi colli ti boi. Ond mic drop fel, ond ond ie, mae'n mynd i fod yn gêm anodd i Scarlett yn y penwythnos. Leinster oedd i gatre. Yn ywedig sut nath nhw colli gêm na yn erbyn y Lions. Mae fe just... Mae fe'n amhosib i mynd mas i Leinster os mae tîm really dda da chi. Ni wedi gweld llawer o tîm a colli'n drwm. Yn ywedig ar ôl y penwythnos, ni'n meddwl, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd. Ie, yn be yn Gaerdydd ta, mae nhw, ni heb sôn amdano nhw penwythnos yma. Ti'n credu bod dyn nhw cyfle i ennill penwythnos yma hefyd? Ond fel ni wedi dweld dros y penwythnos, mae Zebra, maen nhw gallu ennill gemau rygbi nawr, herwydd, nhw wedi bydd i Sharks, a maen nhw wedi fod yn really agos dy rai gemau, yn wedi cartre, nhw bron i bydd i Leinster, nhw bron i bydd i Sharks, nhw bron i bydd i Ulster. Wel, dwy gêm net yma diwetha, wedyn nhw bron i bydd i Ulster ar y diwrnod cynta'r tymor. Ond nawr maen nhw bydd i goliaeth o dan nhw, falle bydd
bydd canlyniadau dda sy'n dod i'r tîm na. Ond gobeithio mae dy Caerdydd digon i mynd mas na a wneud job yn proffesiynol a ennill. Ond dwi'n credu mae fel gwirch sy'n mynd i 3 gem, mae fe'n bananas gen unwaith eto. Ie, fi'n ti'n oedd ti, ond fi'n credu dyle Caerdydd ennill. A fi'n credu, fel ti'n sôn, sef wedi cael fuddugoliaeth, a fi'n mor fach i weld nhw'n cael fuddugoliaeth, ond mae'r Sharks yn tîm wael. Mae nhw'n tîm wael. Heb ei sir rhyngwladol, mae nhw'n tîm wael ar y foment. A os yw'n gallu gweld unwaith to, mae nhw'n wael. A Cymru i gael fuddugoliaeth, ie, wych. A falle mae fe'n gallu sbarduno nhw. Ond dyma'r cyfle i Gaerdydd i roi bwynt lawr, a mae rhaid yn nhw, fy marn i. A falle win at all cost mentality sy'n rhaid nhw'n gael. Sdim ots dy fi os maen nhw'n war rygbi afiach a ennill 7.3. Mae rhaid yn nhw ennill y gêm, a nath nhw'n gwneud hwnna yn erbyn dreigiau. A fi'n credu mae'n rhaid yn nhw'n gwneud e to, oherwydd os ti'n edrych ar y wrth gwrs, ni gyd mor y gêm i dyfu, ond os chi'n edrych ar y safbwynt Gaerdydd, maen nhw moyn cadw zebra lawr, oherwydd, os mae'r tîm oedd Eidaleg yn cryfhau fyd, wedyn, wel, mae fe'n mynd i fod yn dymhorau anodd iawn i tîm Cymru i ddod yn y dymhorau pell, yn dweud? Wel, mae Bennett yn dal ddim wedi colli gêm eto. Oedd nhw yn ffydd wythnos yn erbyn y Stormers. Os mae Caerdydd felly ddim yn ennill allan yn yr Eidal, mae gêm fawr dyn nhw erbyn y Stormers o'r wythnos wedyn. A felly bydd angen fuddugoliaeth yn rhywbryd yn ystod o'i wythnos nesaf. Ie, cytuno. Ti'n moyn sôn am beth sydd wedi dod mas yn yr awr diwetha, wel, 2 awr diwetha, neu ys wedi cael cyfle i edrych dros well, the big one, investigation mewn i'r sefyllfa yn y WIU. Ti wedi cael cyfle i edrych dros fe mor bellter? Fi wedi gweld y headlines, ond fi ddim wedi darllen yn gyfan, ond mae fe ddim yn edrych yn dda i fod yn onest. Fel nath i gweld y documentary y dechrau'r flwyddyn, oedd e ddim yn edrych yn dda pryd ni, ond nawr ni wedi gweld beth sydd wedi dod mas o'r review na. Mae fe ddim yn edrych yn dda. Gobeithio mae'r pobl sydd nawr yna yn dechrau swyddi newydd yn gallu newid sut maen nhw'n gweithio, oherwydd ar ôl gweld, o'n i wedi gweld 1 neu 2 tweet neu post ar trydan, ond mae fe ddim yn edrych yn dda o'r ôl gweld just y headlines. Ie, fi'n cytuno, mae'n rhyw ffordd, mae fe bron yn wath i weld mewn Dia Gwyn yn dweud bapur digidol fel y bai. Ond ar y foment, y ffordd maen nhw yn siarad, falle gall rhywbeth dda dod o'r review, a bod yna gwelliannau yn y dyfodol. Mae'n rhaid bod, i fod yn onest, oherwydd y sefyllfa oedd na oedd e ddim yn, yn sôn am pa mor rhanhawsterol da pobl yn wedi menywod i weithio yn yr undeb. A rhaid bod yna sefyllfa gwyll yn y dyfodol, oherwydd ar y foment mae fe ddim yn sefyllfa dda ar gyfer beth sy'n rhedeg ein gêm rhyngwladol, supposedly ni. A mae dyfodol pell a dyfodol fian. Unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano, felly, wel, un peth arall, sef ar penwythnos mae rhyw fath o gêm rhwng 2 o sir falle y dyfodol a sir Cymru ar y foment, sef Lewis Samet yn erbyn Ffew y Boso, wrth i Exeter gweld chwarae yn erbyn Gloucester. Wedi gweld unrhyw beth o'r ddwy na'n warau mor belled? Ni wedi gweld Exeter penawd i Sul ar ôl gym dreigen nhw ar ITV yn erbyn Northampton Saints. Oedd Ethan Roots i sgori, so oedd hwnna'n gwneud fi'n eitha hapus.
Os mae'n gallu dod yn ôl, ni dwy'n cwpl o chweir Exeter, oedd ddim hawl dyn nhw dwy'n Ethan Roots, oherwydd oedd yna just un oedd gutter punch, yn ywedig ar ôl y gêm y Saracens yn Europe, wedyn y dydd wedyn mae Exeter dwy'n Ethan Roots a Joe Hawkins i feddwl, great. Ond ni wedi gweld y gêm na, o'n i ddim wedi gweld llawer gan Exeter, oedd Northampton i gweld yn rili dda. Oedd di ddim llawer dy Exeter wneud yn wedig yn ymosod. Fi ddim wedi gweld unrhyw beth gan, beth yw'r gair Cymraeg am Gloucester nawr. A fi, gyda pam nes i'w gael yn Gloucester. Newn ni cywiro fe wrth nesaf. That's the quiz question next week sorted. Ond ie, ni wedi gweld cwpl o clipiau. Wel, rhaid i'r clip ni wedi gweld o'n nhw, oedd pryd oedd Russell di wneud bach o siosian i'r shed. So, ond mi un o'r ffrindiau fi ar y cwrs yn prifysgol, mae fe'n cefnogwr fawr o Gloucester. So, ni'n cael tymau bach o insight o chryw sydd ddim wedi chwarae dda. So, ie, mae'n fod yn gêm diddorol. Dwy tîm sydd ddim di ennill dros y penwthnos diwetha. So, ie, os mae Ethan Roots yn sgwri eto, wel, unrhyw beth gallu digwydd. Ie, un peth arall i sôn amdano yw Allianz Prem dechrau nôl gyda ar TNT am bach o'r blwyddyn fyd. Bach gweld bod rhywun wedi cymryd hwnna lan i ddangos hynny. Os y flwyddyn nesaf, llawer o Merched Cymru yn wario yn y gêm cyntaf, sef gêm Fryste yn erbyn Sale. Edrych mlaen ar gyfer hynny, fi'n credu Sale dal yn cael ei hyfforddi gan Rachel Taylor fyd sy'n Cymraes, cyn Captain Cymru wrth gwrs. Unrhyw beth arall ni heb sôn am Iestyn? Neu ni wedi sôn am bopeth, falle? Wel, ni ddim wedi gwneud quiz wythnos hyn, so mae'n mynd i digwydd wythnos nesaf. Ond ie, fi credu mae popeth ni wedi sôn amdano a trafod, so ie. Ie, wel, ni wedi gweud bydd yna, wel, fi wedi gweud 2 fuddugoliaeth i Tîmodd Cymru wythnos nesaf. Iestyn, beth ti'n mynd am? Ie, 2, Caerdydd a'r Gwyll. Fod mae fe gallu digwydd fod Drwgem mynd i dod allan o dim byd ennill, ond falle mae yna fi edrych ar ôl gemau cyn. Ond ie, gobeithio gobeithio mae un arall, un fuddugoliaeth arall, dy'r darbu. Ond nawr fi wedi dweud na, mae yna wedi gorffen fel gêm gyfartal. Os chi moyn haslo ti, lle wyt ti penwthnos yma? Ti lawr yn Tardis neu? Fi lawr Talbot Athletic Ground. Mae Ponti oedd i gatre, so fi lawr hynna. So os mae unrhyw un eisiau taflu rhywbeth fewn na fi, neu cael chat, fi'n lawr hynna. Ie. Ie, fi'n eitha dawel penwthnos yma. Fi'n gweithio ar gêm, wel, falle'n gweithio ar gêm Cymru Pildrod, ond heblaw ni, fi'n eitha dawel. So, os mae unrhyw un angen unrhyw beth, newn ni stopo fyna cyn i fi wneud shameless plug ar ddiwedd y pod. Diolch fawr i ti, Iestyn, a diolch yn fawr i bawb am rando i bodlediad Rygbi Cymru. Bydd ni'n ôl wythnos nesa. Gallu dilyn ni ar cyfryngau gymdeithasol a gwrando i'r podlediad ar Spotify, Apple, a hyd yn oed fi'n credu mae fe ar YouTube fyd. So, diolch yn fawr am rando a tan wythnos nesa, hwyl fawr.